Satu datang. Sandi joget. Datang, datang, datang. Wasit, pergantian pemain dari Caidan, keluar Sandi nomor punggung 30, masuk Regan nomor punggung 15. Masih dua orang, dua orang, dua orang. Sandi, weh. Lagi, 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 kasih ruang. Wasit, pergantian pemain dari Pemuda Gatik, keluar Berti nomor punggung 21, masuk Victor nomor punggung 7. Sabar, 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 sabar lai. Ampa, ampa. Dua, satu. Teka, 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 sore. Orang, orang. Gol tambahan dari Pemuda Matik yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 7, Victor. Skor berubah menjadi 2-0. Wasit. Pergantian pemain dari Caiden, keluar Theo nomor punggung 12, masuk Rey nomor punggung 7. Rey, capat sadiki. Capat, Bol, capat. Coba perhatikan dia terus. Kasih ruang, kasih ruang, kasih ruang. Mata, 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 mata. Tenang, tenang. Jang gantung, jang gantung. Bola luar, bola luar. Orang, orang. Jang lolos, jang lolos. Please, please. Sorry, sorry. Orange, kasih ruang. Siap. Bagus. Bola, ambil, ambil. Jas, siap, Jas. Delay, ala, delay. Yang dua. Buat seleksi. Paksain, paksain. Ayo, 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 ayo. Sabar, sabar, sabar lai, sabar. Baik-baik, bro. Jalan, jalan. Iyo, su menang. Iyo, su menang. Dua, dua. Su menang, jangan bikin muntah. Keras. Terus, terus, terus. Sial, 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 sial. Baik, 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 baik. Langsung. Maju, dari gawang. Atas, atas lo. Dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 3, Riz, skor berwarna 2-1. Naik, naik, cepat! Naik, cepat! Cepat! Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Paksa, paksa. Skor bermain jadi 2-2. Akhir. Keren, keren, keren. Tambah, tambah. Kalau banyak, main pelan-pelan sa. Hei, hei, langsung, langsung, langsung press, press. Dengan skor sementara 2-2. Dan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti. Hei.